Hallelujah, amen. Tuzan ah mipi nan zate thawn tong aw le khawm thei dingin tikcu caan ṭha in pektu kan Pathian min sunglawi sin ko seh. Amen. CTS kum khatnak a veilinak sermon thei dingin tikcu caan ṭha ka ngah ih dam le cahnak Pathian in pek ruangah lungawinak cu Pathian parah um hram seh. Tuzan ih kan zate hrangih a ṭha bik ding ih ti ka ruahmi ka topic cu duhdawtnak ti a si ding. Duhdawtnak timi cu ziang a si? Paul in Korin khua pawl hnenih a veikhatnak ca a kuatmi kan zoh ding ih, a tumpi 13 a fate 1 ihsin 4nak tiang kha kan siar ding. Cun himi Paul ih cangan kum hi mithiam pawl ih ngannak vek si ahcun AD 50 tlun ti si. A ṭihṭiah um lo maw? A cekci um lo. Cun Paul ih mizia hi malte kan zoh ta ding. Paul hi mitum micak a si, mifim, an ram hruaitu rak si ih cozah hnaṭuan mi rak si. Cun min pahnih a nei, a pianthar hlanah cun Saul ti si. Saul cu tumpi, tumpi. Cun a pianthar hnu kan Bawipa Jesuh Khrist an tong awk hnuah cun anmai ṭong cun Paul si ih anmah Greek ṭong cun Paul. A fate tinak si kan ṭong cun maw? Zianghman ka si lo, Bawipa na hmaiah cun zianghman ka si lo, zianghman ka si lo. Ka te tuk. Bawipa na hmaiah zianghman ka si lo e, ti ih mah le mah pek awknak rak si maw? Mawi tuk himi ṭongkam fate, Pathian hmai ih ka fate, zero ka si ti theitu thinlung neitu pawl hi a va mawi em. Cun tuzan ih ka sermon ding dan cu Incarnation Translation, keimah ih hmuh dan thawn Bible kha ka let ding, tin ka sim thei tawk ka sim ding. Asinain cumi keimah ngaih dan le keimah ih duh dan ka lak ih ruangah Bible lungua keimah in ka thleng danglam cuang lo, ka thleng danglam aw cuang lo maw? A Bible ih mizia cu amah tein um ringring mi si. Taksa pum sehla cu taksa pum khat sung ihsin a thawtnak, a mawinak tete bet men maw? Ka lak ka hlon a si lo. Cun himi taksa pum kha pahnih dingin ka bet a si lo. A mawinak, ziangahtike tahṭhimnak pakhat a si lo. Kan hmai mawinak in sanu kan hnih asinain ka hmai cu ka hmai thotho, original cu um ringring maw? Cuvek si. Curuangah tanakha kan ti ke cu maw? Mawinak a ṭhatnak dingah. Curuangah tuah Bible hi a Bible vek in kan siar ding ih cumi ṭheh le Incarnation Translation in ka hmuh dan in keimah in ka siar zom cih ding a si. Kan zaten kan hmu si le First Korin tumpi 13nak 1nak 4nak tiang kha kan siar ding. Milai ṭong phunphun le vancungmi ṭong khal thiam hman ningla duhdawtnak ka neih si lo ahcun ka ṭong cu a ring menmi darkhuang le a awn rurimi darsumsel bangtuk a si. Pahnihnak ah profet thusim thiamnak laksawng siseh, fimthiamnak a phunphun le thuthuk a phunphun theih theinak khal siseh, tlangthawn thei zumnak tiang khal nei hman ningla duhdawtnak ka neih si lo ahcun zianghman ka si lo. Pathumnak ah ka neih hmuahhmuahmi pe tahrat in ka ruangpi hi meisa ih ur dingah pe hman ningla duhdawtnak ka si lo ahcun ka hrangah zianghman a ṭhahnem lo. Duhdawtnak cu a thin a sau ih mi a zaangfak, mi zaangfah a thiam. Duhdawtnak cu mi a iksik lo, tlung a khawng lo ih a puarthau fawn lo. Duhdawtnak cu mi a zaangfah thiam ih a iksik lo ih a tlung khawng ve lo. Kan Pathian in kan Bible siarmi a thar in a suahnak rak pe hram seh. Amen. Tuah Incarnation Translation in keimah in ka hmuh dan, ka ngaih dan rak sim ve ding a si. Pakhatnak, kan zoh ding Bible pakhatnak ah, milai ṭong hmuahhmuah, leitlun ih Pathian sersiammi hmuahhmuah, milai ṭong hmuahhmuah hi thiam ṭheh tahrat man ding la maw? Cumi lawng si lo. Thawthei phawt ih Pathian ih sersiammi pawl hmuahhmuah ih ṭongmi hmuahhmuah hi thei thiam tahrat in ṭong thiam tahrat man ding la. Duhdawtnak timi ka neih si lo ahcun ziang si? Ka kiang ih ummi nih tin aw ka theihmi mawṭaw awn vek si ding, awn vek men a si ding ih, culole music, guitar, YouTube TV sung ih kan ngai ringringmi khuang aw lawng si lo, ziang si um lai, keyboard, guitar, piano, a phunphun khavek awn aw vek men ah a cang ding a si ti maw? Cumi lawng si lo, ziang si um lai. Kan Kawlram sung ih ummi zate ih ṭong hmuahhmuah thiam tahrat in le tulai leitlun ih kan hman bikmi Mirang ṭong khal hi thiam tahrat in, cumi lawng si lo, kan Zohnahthlak kan ti men ke cu kan Chinmi pawl hmuahhmuah ih kan Chin miphun sung ih ṭong hmuahhmuah a zate thiam tahrat in ṭong thleh thei man ning la, duhdawtnak ka neih si lo ahcun ziang si, van ih a lengmi nitin aw kan theihmi vanzam aw vek men le kan kiang ih nitin a feh reromi tlangleng awn thawm vek bangtuk a si ding. Culole kan alam rianmi khami ring vek bangtuk men a si ding. Duhdawtnak ka neih si lo ahcun ti si maw? Pahnihnak. Hi lei ah hin tlang sang bikmi hi India ram Everest tlang si, khami tlangpi khi US ram ah va thawn aw tiin thawn theinak ding khop tian cahnak, zumnak nei tahrat in si maw? Culole kanmah US ram ih ummi khi tlang sang bik Alaska khua ih ummi khami tlang sang bik kha McKinley timi tlang, khami tlang khi Indiana ah thawn pei tahrat in cahnak, zumnak nei hman ning la maw? Duhdawtnak ka neih si lo ahcun ziang so a ṭhathnem? Fimthiamnak, tulai IQ timi a thiam hleice ih hrilmi 50 lakah Chinese ih ummi pa kha Yong Hun Kim timi pa khin IQ 276 a nei maw? Khami pa veknak hman in fimthiamnak nei tahrat in si maw? Culole leitlun ram tinkip ih thuthup pawl tiang khal theih theinak fimthiamnak nei tahrat in si maw? Culole tulai fang ih a buai reromi kan ram ralkap bawi Min Aung Hlaing ih thinlung thleng thei tiang ding khop in fimthiamnak nei tahrat in si maw? Culole kan Lairam ah buainak a tam, do awknak, mah le mah thah awknak a tam lai fang ah hin himi pawl hi cingfel thiam tahrat in remdaihnak, duhdawtnak, remdaihnak thawn cingfel thiam tahrat in si maw? Culole, ol ai bik ah tulai fang kan ram, US ram ah hin nasa tak in buainak a tam, party pahnih buainak, a karlak buainak a tam. Himi khal hi cingfel thiam thei ding tahrat in fimthiamnak nei hman ning la ziang. Duhdawtnak timi ka nei lo ahcun maw, Zianghman, zianghman san a tlai lo. Pathumnak kan zoh lala ding. Mifarah pawl hrangah kan kiang ummi homeless pawl lo le midam lo, mibang lo pawl si maw? Culole mi beidong pawl si maw? Maw? Pawl hnenah siang zet in kan neih, kan sum, kan saw, kan dollar lawng si lo, nitin kan tikcu caan neih sunmi pawl pe tahrat in maw? Kan inn, kan mawraw pe tahrat in si maw? Culole tulai fangah kan ram a buai ih raltlanmi, kan kiang, kan ram kiangkap a ummi, ram ih ummi pawl, raltlanmi pawl hrangah hin nitin ka hlawhsuakmi hmuahhmuah va kuat tahrat in, lole kum khat sung ka hlawhmi hmuahhmuah a zate pe tahrat in si maw? Maw? Culole ka tikcu caan ka neih sung hmuahhmuah an hrangah thla ka camsak rero in si maw? Culole keimah rori in ka neih sun thawn, vanzam thawn va feh ih an umnak ciar ah khin ka neih sunmi hmuahhmuah ka fimnak thawn va seu ṭheh in va pe tahrat man ning la. Duhdawtnak ka neih si lo ahcun zianghman ṭhathnemnak a nei lo ding. Zianghman san a tlai lo. Zianghman hman san a tlai thei lo ding a si. Cumi ruang palinak kan zoh tikah ziang si um lai? Nitin kan kiang ih ummi cu zo si? Kan nupi, kan pasal, kan fa, kan unau sungkhat, lole rualpi si maw? Kan umpimi pohpoh in kan parah nitin in kan hrangah kan thinhennak ding an tuah tikah hin thinsaunak te thawn in aw tiin kan ṭong in suak lo hmanah, kan thinheng zet hmanah aw tiin ngaidam va ngaidam nitin in kan par ih thinhennak an tuahmi ngaidam tahrat in si maw? Maw? Culole mi ih citizen ngahmi, rammi sinak an ngah tikah hin va lungawipi zet ih thinlung zate thawn, ai, ka lungawipi tuk aw, maw, congratulation in maw? Culole mi hna an va neih tikah lungawipi ciammam in, aw, tiin an inn ah va leng ih, va feh ih, thla va camsak in si maw? Kan neihmi tete va keng in si maw? Kan lungawipi hmanah. Cumi lawng si lo. Nitin tlawngkaimi pawl an harsat tik ih kan kiang ih kan tlawngkaipimi pawl an harsat tik ih va bawm thei tahrat in si maw? Culole bawi an va ngah tik ih kan va lungawipi maw, va lungawipi, va fehpi ve tahrat in si maw? Maw? Culole, kei cu CTS tlawngtla ka si. Bible College, US rami Bible College, mai ṭong rori ih zir theimi pa, mi nu ka si, ti tahrat in si maw? Culole, Mirang ṭong ka thiam si kei cu ziang. Tulai leitlun ih kan hman bikmi Mirang ṭong ka thiam tuk lo si, ziang si, ti vek, ti tahrat in si maw? Culole kha, Europe ka lei, culo inn thar, inn thar ka nei, hnaṭuan thar ka nei, ti tahrat in si, ti tahrat in maw? Mah le mah nasa takin buai ngah ih fim zet in kan um hmanah, ziangtik lai khalah tuang khawng lo tein um tahrat in si maw? Culole ziang si um lai? Ka hmel ṭha tuk, mi hmuahhmuah in in duh tuk, in duhdawt, mi ih zohṭhimmi ka si. Asinain kei cu zianghman ka si lo. Tangdornak 100% in za ih za in tangdornak nei tiang khop in tangdor uh hman awla duhdawtnak na nei si lo ahcun ziang so ṭhathnem maw? Curuangah a tlun ih kan hmuh vek cekci in kan zoh sal tikah hin ziang si tile a poimawh bik cu ziang si, duhdawtnak. Duhdawtnak hi ziangtin kan nei thei ding, ziangtin kan tuah ding ih ziang kan tuah tikah duhdawtnak kan nei thei ding, ziang si kan tuah ṭul pakhatnak kan ruat mi dingmi si. Hmaisa bik ahcun duhdawtnak timi cu tuah lam le ti lam a tel lo ih a neih ih neih maw, thinlung lam ih neih ih neihmi si. Har tuk maw himi hi? Ka rel leh ding, duhdawtnak cu tuah lam a si lo, a neih ih neih. Ziangruangah tile duhdawtnak cu Baibal sung kan hmuh vekin a zaten in duhdawtnak hi tam tuk um ih a zaten a kom aw khawm tikah duhdawtnak cu Jesuh Khrih amah a cang. Curuangah duhdawtnak kan neih theinak dingah cun ziang si, Jesuh Khrih kan neih ṭul a si lo maw? Baibal sungah cun duhdawtnak hi phun li lai in a ṭhen aw maw? Minung pa fa nu fa duhdawtnak siseh, cun fala tlangval duhdawtnak ti vek, cun Pathian hnen ih rungmi agape duhdawtnak maw? Khami hmuahhmuah lak ihsin agape duhdawtnak Pathian hnen ih rungmi si. Kan neih ih neih dingmi cu tuah ih hawl cawk a theih lomi si. A dang hmuahhmuah duhdawtnak cu ziang si, kan suah ihsin kan thih tiang karlak lawng si. Ziang si, khavek cu milai duhdawtnak ti vek cu a hloral leh thei, nufa duhdawtnak siseh, khavek pawl cu kumkhua a daih lomi si. Hngalpi tak kha si lo maw? Khavek pawl kha cu. Curuangah himi agape duhdawtnak timi kan neih theinak dingah cun Jesuh Khrih amah hin agape duhdawtnak cu a si tikah kan neih a ṭul. Ziangtin kan nei ding? Jesuh Khrih cu kan rundamtu a si. Ka siangpahrang, ka Bawipa, ka Pathian a si ti khi na zum ngeh ve ten na sung ka sungah himi agape duhdawtnak timi hi a um zo. Cutikah khami duhdawtnak kan neih theinak ding cu ṭanlak ṭul lo ih kan zumnak hin kan nei zo ih ruangah khami kan neih hnu ahcun a ṭhang lian ding cu kanmah ih tuah a ṭul lala thlang maw? A ṭhang lian dingnak lam cu agape duhdawtnak timi cu kan tuah thei si lo, a neih ih neih si, pek a si ih, asinatein a ṭhangso ih a tak kan hmannak dingah kanmah rori cangvaih a ṭul mi kan nei zo, kan neih zomi cu a tak ih a langnak dingah cun na cangvaih a ṭul maw? Kha si, kan nei zo pam tiin na nei ringring ih na um ringring ahcun, na cang cuang lo ahcun zianghman ṭhathnemnak a um lo. Himi ralkhat ah khin tiva kap ah khin ziang si a um, na rilrawng zet, tlam a tlung, na khua na ram ah tiva kap ah fangfai a ṭhip a ṭhip in um, na hmu ringring, na zoh ringring. Na va lak lo ahcun ziangtikah so na pumpuar ding? Duhdawtnak kan nei, kan thei, kan tuah lam si lo. Asinain khami khi kan hman lo ahcun ziangtikah so khami duhdawtnak rah cu kan parah thleng thei ding? Curuangah kan cangvaih ṭul duhdawtnak timi hi kan cangvaih pi ve tikah Pathian a lungawi ding ih ziang si kan co ding ti le nitin kan nunnak ah hin lei le van ih ummi Pathian in a zate hmuahhmuah lak ihsin in duhdawt biktu Jesuh Khrih nun kan neih ahcun kan kiang ummi pawl an nuam ding ih kan khua le ram a dam ding ih kan kawhhran sung dam ding ih kan innsungsang khal a dam ding a si. Cumi lawng si lo, ziang um lai? Khami duhdawtnak kan nei si ahcun kanmai ruangah Khristian tampi a tulut dingmi, Khristian lomi pawl kha an tulut thei, mi piangthar lomi pawl kanmai nuncan zoh in duhdawtnak kan neih ih ruangah khin, kan cangvaih ih ruangah khin mi tampi kha Pathian lam ah an tulut thei. Cumi lawng si lo, ziang si um lai ti le khami duhdawtnak kan neih ih ruangah hin kan thlarau nun nitin hin a ṭhangso vivo ding a si. Duhdawtnak timi Jesuh Khrih hi nitin in na nun, ka nun ah a cangvai duh tuk ih a cangvai ringring theinak dingah nang le kei ṭuan kan nei ve a si. Paul in kuatkhat Korin 11nak lam kan zoh tikah cun, kei cu Jesuh Khrih nun vekin ka nung, ka cawng a ti. Curuangah tangdornak te thawn himi a tlunlam ih duhdawtnak ka sim hmuahhmuah hi nitin in nunpi thei dingin Pathian in nang le kei a thar in thluasuahnak ka pe hram seh. Amen. Lungawi.